Nanti diikuti urutan ini. Kapan lagi, kapan lagi satu, kapan lagi dua. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Sekuntum bunga di pagi hari, mekar indah harum di padang yang hijau. Demikian Tuhan mendandani rumput, gugur bunga bila panas terik. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih Ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai kedalaman hatiku. Dari kantor, ini, buat Tuhan, inilah yang ku tahu. Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau. Kau menjaga hatiku supaya kehidupan memancar senantiasa. Tuhan, inilah yang ku tahu. Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau. Kau menjaga hatiku supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah, Pertua. Mejuah-juah, selamat malam. Mejuah-juah kerina. Kita kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Si ertugas, me enggo kam hadir kerina? Liturgos? Enggo, enggo hadir. Ya, pendeta nina gereja. Waduh. Pendeta gereja nina, makana la kuidah gambarna. Ya, bujur sikataken man Tuhan Dibata, enggo ka kita banci pulung bas berngi enda. Selama telu berngi berturut-turut kita enggo mengikuti prapekan i rumahta sekalak-sekalak. Mulai minggu enda, kita pekan doa seh ngelele hari Sabtu selama pitu berngi berturut-turut. Enda kari bagi bas warta jematta, hari pertama, ketelu, kelima ras kepitu siban secara gabungen runggun nari. Hari kedua, keempat ras keenem enda pekan doanta ilaksanaken i sektor masing-masing. Makana di bas sektor pagi enda si ngaturkenca pengurus PJJ, tapi si pembicara enggo tentuken kami. Enda pe la kabo, mungkin banci ka lit perubahan-perubahan, sebab bagi sektor Nazaret ras Betlehem nina enggo ia ngelapor man bangku, ia i bas wari si pagi gabung. Berarti sektor si deban i sektor masing-masing. Jadi kuakap enda enggo iatur i gerejanta nari, si erdahin i bas si enda kataken kami man bandu tim multimedia si ngaturkenca melala bujur i bas kelatihenndu selama sada minggu, Tuhan si masu-masu. Bage pe man bandu si melayani berngi enda, sebagai liturgos pertua emeritusta, bage pe pandita si nehken firman, bage pe si rende, pelinta Tarigan, bage pe organista Excel Tarigan, si ngaloi amin-amin kari, turang seninanta Bapa Stefani Tarigan. Jadi kebaktianta enda mengalir, sebab enda bali arah kebaktian. Adi kari momo gundari enggo kataken kami ndai, jadi pas berngi si pagi kita i sektorta masing-masing. Kolektenta bagi biasa si setor ku bendahara PJJ setiap berngi si setor. Jadi man bandu pe si melayani kerina tim multimedia kataken kami melala bujur. Gundari acara enda iserahken kami man bandu pertua emeritus kami, kata penaruh ras liturgos, seh kari makana enggo ialoken pendetanta ia kari nehken firman bas berngi enda. Bujur, serahken kami man bandu pertua. Bujur, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda kari bagi kata PWG ndai mengalir terus si nen kari tegunta masing-masing, gelah ula kari terjadi kepakumen. E maka sibegiken lebe kata penaruh ku bas kebaktin pekan doa si berngi pertama. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta i bas wari enda bengket me kita ku bas berngi si pemena kebaktin pekan doanta. Aminna gia erbage-bage perbeben si man alanken, kinitekenta ngerana maka Dibata labo pernah nadingken kita. Erkiteken si e, turah lalap ketedehen atenta jumpa ras Tuhan, baik arah ngoge Pustaka Si Badia, bage pe arah pertotonta. Si jadi tema pekan doanta wari ntah pe berngi si pemena enda, e me ertoto alu meriah ukur. Mari dage sipesikap ukurta guna bengket ku bas kebaktin enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan arah ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si ringan bas kemulian Kerajaan Surga, ipuji ras sembah kami Kam Tuhan, dingen ngataken bujur kami man baNdu la erngadi-ngadi, seh gejapken kami tuhu-tuhu bekas pemasu-masuNdu ras keleng ateNdu man kami, maka seh bas paksa enda pe kami kerina lit i bas mejuah-juah, janah kataNdu si enggo dengkehken kami i bas ibadah Minggu kami i bas wari si sendah pe mpegegehi kami, guna tetap setia ertoto ras ndalanken kerina si ngena ate Tuhan. E maka seh paksana Tuhan, i bas tahun 2021 enda, ibengketi kami Kam enda pekan doa i bas berngi si pertama enda Tuhan. Hadir Kam ku tengah-tengah ibadah kami. Man teman-teman kami si langa ikut gabung pe Tuhan, Tuhanlah si nuktuk pusuhna, maka banci kami ras-ras ngikuti pekan doa bas berngi si pertama enda. Bapa Surgawi, secara khusus totoken kami kemahen Tuhan pendeta kami. Pasu-pasuNdu ia i bas nehken firmanNdu, kuasai pusuh perukurna alu kuasa Roh KudusNdu. Dauh kerina kuasa-kuasa setan iblis si atena mengganggu pusuh perukuren pendeta kami. Bereken pe kepentaren bana, dingen ukur si mehuli, dingen ngasup ia nuriken kerna firmanNdu alu dem kuasa Roh KudusNdu. Dauh kerina kuasa-kuasa si menghambat firmanNdu enda erdahin bas pendeta kami bas nehkenca Tuhan. Janah kami pe kerina si ndengkehkenca, bukaken pusuh kami, janah peturah kataNdu enda bas taneh si mehumur bas pusuh kami, Bapa. Gelah alu bage ngasup kami ndengkehken, ngaloken kataNdu enda ras makekenca bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, endesken kami ibadah kami enda, bas pertama, pertengahen seh kari kedungenna, ipasu-pasu Tuhan maka erdalan kerina alu mehuli. Terpuji ermulia Kam Tuhan, reh kami ngadap baNdu ras ngataken bujur, haleluya. Amin. Bereken bana ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Serahken kami man pendeta. Kam liturgos, Pertua. Oh, kebaktin pekan doa berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Mute denga pertua, mute. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar jendelana kempak Jerusalem. Bagi Tutup. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, o Dibata kami si ni Surga. I bas perjumpan kami, anak-anakNdu i bas berngi si sendah. Kenca telu berngi kami ras-ras ertoto i jabu-jabu kami sekalak-sekalak. I bas berngi enda ibenaken kami ka me kebaktin pekan doa GBKP berngi si pemena raduken ras kerina kami perpulungenndu. Tuhan, enggo pulung kami anak-anakNdu secara virtual i bas paksa enda. La terligen matandu, Tuhan, uga ketedehen ukur kami kerina anak-anakNdu nandangi Kam. Pasu-pasu persekutuan kami anak-anakNdu i bas berngi enda, Tuhan. Terlebih Bapa, genduari ersikap me kami guna ngaloken kataNdu. Gelah kami selaku anak-anakNdu, Tuhan, arah minggu kami ngelakoken kebaktin pekan doa GBKP tahun 2021 enda. Erngasupna kami, ersetiana kami i bas nehken toto kami man baNdu. Enggo sikap kami kerina pe guna ngaloken kataNdu. Kuah ateNdu Tuhan, Kam si masu-masu kami ras si ngajari kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, gelah malem ate kami kerina anak-anakNdu. Kam pe si masu-masu kemahenNdu, si ijinken Tuhan nehken kataNdu man kami bas berngi si sendah. Ngerana Kam man kami, Bapa, kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ayat renungenta i bas berngi si pemena kebaktin pekan doanta, ibuat i bas kitab Pilipi 1, benaken ayat 3 seh ayat 8. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin beritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli, si enggo ibenakenNa i bas kam nari seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kel ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Seh i jenda pengogen Kata Dibata i bas berngi si sendah. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, kataken kami lebe mejuah-juah man banta kerina. Telu berngi enggo silakoken perapekan doanta i jabunta masing-masing. Janah i bas berngi si sendah silakoken me wari si pemena silakoken kita secara runggun. Tentuna si pemena lebe patut kal sikataken bujur man Tuhan. Pekan doanta tahun 2021 enda banci denga silakoken, sekali pe silakoken secara virtual. Sipeduaken tentu sikataken bujur kal man Tuhan. Erkiteken iatanken Tuhan denga ka kita ikut i bas kebaktin pekan doanta tahun 2021 enda. Jadi bagi rusur sikataken, enda labo erkiteken gegehta, tetapi semua adalah karena kebaikan dan kemurahan Tuhan. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si enggo ndai sioge i bas Pilipi 1. Adi sioge ndai Kata Dibata si benaken i bas ayat 3 seh ayat 8, enda cukup menarik. Engkai maka sikataken cukup menarik? Biasana, ketika seseorang ada di dalam kesusahan, ada di dalam penderitaan, umum kal, maka orang itulah yang akan meminta untuk didoakan. Kuakap seri nge pengalamenta ras-ras. Adi kune kita sangana mengalami sebuah pergumulan, apakah e pinakit? Apakah e persoalen jabu, persoalen dahin, persoalen geluh? Maka lazim kal silakoken, ya, totoken aku ninta. Baik i bas perpulungen, baik i bas kebaktin-kebaktin. Ya. E kerina adalah sesuatu yang wajar. Ya, totoken aku, gelah megegeh aku, gelah pedas aku sehat. Ma bage ninta rusur. Karena memang sisadari kekuatan doa orang percaya itu sangat besar kuasanya. Tapi kai siidah i bas peristiwa ketika kita membaca kitab Pilipi enda, tangkas sita ras-ras kerina bahwa kitab Pilipi ini adalah kitab si itulisken Rasul Paulus. Ndai pe bas ayat 7 jelas sikatakenna, itulisna surat enda sanga ia i bas penjara. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, Paulus di dalam penjara jelas bukan karena kesalahannya, bukan karena perbuatannya yang tidak benar, tapi ia masuk penjara. Ia ipenjaraken erkiteken memberitaken Berita Si Meriah. Jadi banci sibayangken e secara manusia situhuna, adi lit salahta, iukum kita. Ketika kita melakukan yang tidak benar, dihukum kita. E dandu banci denga lapang hati kita menerimanya, miking. Tapi Paulus ketika dia melakukan kebenaran, memberitakan keselamatan, justru erkiteken si e me ia itangkap, ipenjaraken. Dan dalam situasi itu juga, em ndai hal yang luar biasa lagi disaksikan oleh Paulus, e me justru dia bukan meminta kepada jemaat Pilipi untuk mendoakan dirinya. Tapi justru yang terjadi adalah dia yang memberikan, yang menaikkan doanya untuk jemaat-jemaat Tuhan yang dia kasihi. Wah, luar biasa kal kap ndai, ya. Di dalam kelemahannya sendiri, di dalam situasinya sendiri yang begitu secara manusia kita begitu dalam situasi sulit, menderita, tapi justru ia mendoakan jemaat-jemaat Tuhan. Jadi senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah kai si ilakoken Rasul Paulus enda, ini membuktikan bahwa ternyata dalam situasi apapun sebenarnya kehidupan seorang percaya, dia tetap masih bisa menaikkan doanya kepada Tuhan. Kai ndai si idah kita i bas ogenta enda? Si ikataken Paulus man jemaat Tuhan, si paksa si e man jemaat Pilipi, tentuna berngi enda man banta kerina. Man banta kerina perpulungen Tuhan, jemaat GBKP Runggun Ciledug. Surat Paulus enda berngi enda seh man banta. Kai nina ndai? Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Sanga ia bas penjara pe, dengan jujur dia ungkapkan isi hatinya man jemaat Tuhan. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibata erkiteken kam. Luar biasa. Memang bagi si kataken kita ndai, jemaat Pilipi adalah jemaat yang dibangun oleh Rasul Paulus. Memang adi sinen i bas Kisah Para Rasul memang Rasul Paulus ras jemaat Pilipi enda punya hubungan yang cukup dekat. Bagaimana mereka hidup saling menopang, saling mendukung, si sampat-sampaten. Uga jemaat Pilipi pe dengan luar biasa terus ncidahken keleng atena menopang Paulus di dalam pelayanannya. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Ayat si peteluken enda kai si jadi perenungen man banta kerina. Kuakap kita pe tep-tep wari, ya, lit nge si inget temanta mekin. Ya. Pasti ada orang yang kita ingat. Jadi adi si inget temanta, ketika kita mengingat seseorang, sanga kuinget kam, sanga ingetndu aku, sanga si inget temanta. Kira-kira kai ngkapndu si terjadi bas pusuhta? Kai ngkapndu respon yang ada dari hati kita? Adi Paulus ndai nina, "Sanga kuinget kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam." Kenapa bisa terjadi seperti itu? Jelas. Karena hubungan yang luar biasa, hubungan yang baik. Bage me i bas berngi si sendah pe melalui firman Tuhan enda kita erlajar. Hendaklah itu juga yang terjadi di dalam hidup kita sebagai anak-anak Dibata kerina. Biarlah ketika kita mengingat teman-teman kita, ketika kita mengingat seseorang di dalam hidup kita, yang ada adalah ucapan syukur kita kepada Tuhan. Pengataken bujurta man Dibata. Ya. Ini adalah kabar berita, ya, berita yang sangat luar biasa, berita sukacita. E maka i bas ayat 4 ndai ikatakenna, "Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur." Jadi si peduaken dengan jujur Paulus cidahkenna suara hatina man perpulungen nina, "Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina." Jadi, la dia hanya mengingat, ya. La hanya terjeng ngataken bujur man Tuhan. Tapi ndai katakenna, dia juga berdoa kepada Tuhan. "Tep-tep aku ertoto kerna kam." Berarti dahndu enda la hanya sekali me bage. Ya. Paulus berdoa, ertoto untuk jemaat Pilipi. La hanya sekali. Sebab jelas ndai katakenna, "Tep-tep aku ertoto." Berarti doa yang dilakukan Paulus adalah berulang-ulang. La sekali ngenca. Janah i bas aku ertoto, aku ertoto alu meriah ukur. Jadi, biasana doa yang dinaikkan dengan sukacita itu adalah doa yang tulus datangnya dari hati. Ya. Adi bahasa sehari-hari sikataken doa yang ikhlas. Ya. Itulah doa yang disampaikan dengan sukacita. Toto si ipeseh alu meriah ukur. E maka jelas kal ndai kataken Paulus i jenda nina, "Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina. Ertoto aku alu meriah ukur." Doa yang sukacita adalah doa yang tulus yang datang dari hati. Asa ndigan pe la kita ngasup ertoto alu meriah ukur, apalagi ertoto kerna orang lain. Bagi si ilakoken Rasul Paulus enda, tanpa sebuah kejujuran dari hati yang terdalam. Meriah ukurku. Jadi senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda perenungen si peduaken bas berngi si sendah man banta. Ya. Uga kita isuruh Dibata, labo hanya nginget temanta, labo hanya ngataken bujur man Tuhan kerna temanta, kerna senina turangta. Tapi pe, Paulus i bas berngi enda ngajari ras ngajuk kita. Jangan berhenti di batas mengucap syukur, tapi pe ertotolah. Ya. Janah i bas pertotonta sehkenlah e alu meriah ukur. Ya. Dengan hati, dari hati yang tulus, dari hati yang terdalam. E me pertoton, ya, si meriah ukur. E maka i bas ayat 5 ndai katakenna, "Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin beritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari." Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, apa yang menjadi sukacita bagi Paulus i bas ayat 5 enda ikatakenna e me, erkiteken uga perpulungen e nampati aku i bas dahin beritaken Berita Si Meriah e. Jadi kepeken keriahen si igejapken Paulus i jenda i bas jemaat Pilipi yang tidak pernah melupakan dia. Kepeken labo keriahen Paulus e erkiteken penampat perpulungen e si guna dirina. Tapi keriahen Paulus e me erkiteken penampat perpulungen e i bas dahin beritaken Berita Si Meriah. Jadi, enda pe akap kami bas berngi si sendah. Sada berita si mbelin man banta kerina. Bahwa sebagai anak-anak Dibata kita, si aminken bahwa kai pe si ilakoken kita i tengah-tengah persekutuanta, i tengah-tengah pelayanenta, si lakoken kita e labo guna kiniulin seseorang. Labo guna kiniulin sebagian orang. Tapi nina Paulus ndai, erkiteken uga kam nampati i bas dahin beritaken Berita Si Meriah e. Jadi enda me kepeken sebabna. Enda me kepeken palasna. Uga maka banci Paulus enda bas penjara pe ngasup ia ertoto, ngasup ia mpegegehi perpulungen Tuhan erkiteken Berita Si Meriah e. Jadi, enda me si jadi harapen, janah enda me si jadi sura-suranta untuk tidak pernah berhenti melakukan yang baik. Terkhusus e me i bas dahin mberitaken Berita Si Meriah e. Bage i bas pelantiken rusur sikataken, "Dahikenlah dahinndu. Kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Elah si cikep, e me jadi palas man banta. Itulah yang akan memampukan kita terus semangat, terus bersukacita di dalam melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik. E me erkiteken dahin mberitaken Berita Si Meriah e. Labo erkiteken diringku, nina Paulus. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas ayat 7 ndai katakenna nina, "Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku." Jadi, Paulus i jenda dengan jelas nuduhken hubungan yang mengikat, hubungan antara Paulus ras jemaat Tuhan e, e me lias ate Dibata. Kasih karunia Tuhan em si mengikat. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, ketika perkara-perkara duniawi yang sering menggoncang kehidupan kita sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Tapi nina Paulus i jenda, sekali pe paksa si e Paulus i bas penjara, hubungannya dengan jemaat Pilipi terus terbangun, la terpisah. Erkiteken diikat oleh kasih karunia Allah. Diikat erkiteken lias ate Dibata si ngiketca. Jadi, bagem kita enda pe kerina, dandu. Berbeda-beda kita kerina. Masing-masing pe kita punya pergumulan masing-masing. Ya. Punya perjuangan masing-masing. Tapi malem ateta. Seperti apa yang dikatakan oleh Paulus ini, kita tidak akan pernah terpisah. Ya. Kita tidak akan pernah terpisah. Ketika hubungan kita diikat oleh kasih karunia Tuhan, maka kita akan terus dipersatukan, terus saling menopang, saling menguatkan. Jadi, pengikat kiniersadanta, ya, labo perkara-perkara doni enda. Tapi sekali nari, lias ate Dibata. E maka i bas ayat 8 ndai jelas i jenda ikatakenna, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak." Ulangi Paulus ka sekali nari bahwa apa yang dia katakan itu benar. Uga ketedehen atena nandangi perpulungen e. Labo ketedehen ate erkiteken perkara-perkara doni enda. Tapi jelas ndai ikatakenna e me, "Ketedehen ateku e nandangi kam kerina rehna erkiteken keleng ate si rehna i bas Kristus nari." E maka sekali nari bagi si kataken kita ndai, ya. Persaudaraan, ikatan, kekuatan orang-orang percaya sebagai anak-anak Tuhan kita. Teklah kam, tidak pernah akan bisa digoyahkan apapun. Sebab palasna jelas e me keleng ate si rehna i bas Kristus nari. Bagaimana kita saling merindukan? Uga kita sitedeh-tedehen kerina. Apalagi bagenda bas masa pandemi enda mungkin. Rusur kal sikataken, "Andiko pedas kal min lawes covid enda." Enggo sitedehen kal kita kerina, baik i bas sektor, baik i bas kategorial, baik i bas gereja enda secara jumpa kita kerina secara runggun. Enggo tedeh kal ateta e. Enggo sitedehen kal kita e. Lalap sigejapken mungkin. Kerinduan yang ada di dalam hati kita itu bukan karena kerinduan perkara-perkara duniawi ini. La erkiteken perkara-perkara dunia enda. Tapi bagi si kataken Paulus ndai, erkiteken keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Kam seninangku, aku seninandu. Kam turangku, aku turang. Kita ersenina, kita erturang sebagai sada keluarga i bas Kristus. E me kepeken palasna ketedehen ateta e. Ya. Bagi si kataken Paulus i bas ogenta enda. Teken si e bagi temanta i bas wari si sendah jelas tangkas kataken man banta nina, "Ertoto alu meriah ukur." Jadi senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan kerina. Lenga gia kita banci jumpa usur alu tatap muka bagi semalna, bagi si lewat-lewatna. Tapi berngi enda i bas kebaktin pekan doanta ngajari kita, ngajuk kita, ya. Ola ngadi ertoto. Janah ertoto alu meriah ukur. Ya, sitoto-toton kita. Bas doa kita sitatang-tatangen. Maka lit istilah ngatakenca, ketika kita saling mendoakan, maka segala kelemahan dan kekurangan akan terlupakan. Ya, luar biasa. Ketika kita berdoa, adi sanga ertoto aku kerna kam, sanga ertoto kam kerna aku. Ya. Ikataken nina, semua kelemahan-kelemahan dan kekurangan akan terlupakan. Ya. E maka madin ertoto sigegehi. Ya. Fokus kita di dalam berdoa kepada Tuhan. Janah berdoalah dari hati yang terdalam. Karena itulah toto si dem alu keriahen ukur. Jadi enda me sura-sura Dibata i bas berngi si sendah pekan doanta tahun 2021 enda sisehken man banta kerina. Sitoto-toton kita, saling menopang kita di dalam doa. Itulah yang akan membuat kita kuat. Itulah yang akan membangun kesatuan kita. Seh maka bagi Paulus ras jemaat Pilipi ndai, kai pe la banci nirangken kinirsadan, hubungen Paulus ras perpulungen e, karena lias ate Dibata ras keleng ate si rehna i bas Kristus nari. Enda me harapenta, enda me persinget man banta i bas berngi si sendah. Dibata si masu-masu kita kerina. Dibata si masu-masu katana enda si enggo sialoken i bas berngi si sendah. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, melala kal enggo banci kami erlajar arah firmanNdu i bas berngi si sendah. I bas kebaktin pekan doa kami berngi si pemena enda. Arah kataNdu i bas kitab Pilipi 1 ayat 3 seh 8. Melala kal kami erlajar meneladani kai si ilakoken Rasul Paulus, o Tuhan. Bapa kami si ni Surga, kataNdu enda enggo ialoken kami. Pasu-pasu dage kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Gelah ialoken kami kataNdu enda. Isusun kami i bas pusuh kami, ikusur-kusur kami i bas pusuh kami, Tuhan. Janah KesahNdu si Badia ka si nampati kami, ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Gelah tuhu-tuhu ngasup kami bagi kai si ilakoken Paulus ras jemaat Pilipi, Tuhan. Saling mendoakan, saling menopang, saling menguatkan di dalam doa. Bage me pe kami anak-anakNdu kerina, Tuhan. Gelah kesatuan kami, hubungen kami selaku perpulungen Tuhan, la terpisahken kai pe si lit i bas doni enda, Tuhan. Erkiteken lias ateNdu si erdahin, keleng ateNdu si jadi palas i bas kami kerina. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. E maka genduari seh me paksana kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda. Perpulungen Tuhan, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan enggo banci kam kundul kerina. Genduari seh me paksana ibereken kesempaten man banta sekalak-sekalak ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas Masmur 50 ayat 23 nina man banta, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung si endesken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ipandu song leaderta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. AjariNdu min kami belami, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipersada ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton siapata. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Dibata Bapa kami si perkuah, si tetap mereken pasu-pasundu man kami. La kami ibahanndu kekurangen i bas kegeluhen kami, o Tuhan. Labo erkiteken kebeluhen kami, tapi tangkas erkiteken pasu-pasu ras keleng ate Tuhan man kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, tandar mengkah ukur kami i bas kerina kiniulin Tuhan si ialoken kami i bas kegeluhen kami. Isehken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Pasu-pasu ras aloken Kam persembahen kami. Jadilah persembahen kami enda persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Ergunalah persembahen kami enda, Tuhan, lako guna pebelangken beritandu si meriah, bage pe guna kiniulin dahin-dahin pelayanen si ilakoken kami i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si nehken persembahen enda, Tuhan. Tambah-tambah rejeki, tambah-tambah kesangapen si ialoken kami kerina i bas Kam nari. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, isehken kami tole pertoton siapat kami man Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, kerna kebaktin pekan doa kami, berngi si pepagi, berngi si peduaken. Ersada arih kami, Tuhan, maka ilakoken kami i bas sektor kami masing-masing. Pasu-pasu kerina kemahenndu si ertugas i bas pelayanen enda i bas wari si pepagi, bage pe ras kerina anak-anakndu, gelah perdalanen kebaktin pekan doa berngi si peduaken wari si pepagi pe, Tuhan. Banci kai sikapken kami waktu kami kerina, kebaktin kami pe erdalin alu mehuli. Ertambah-tambahna tetap kinirsadan kami ras keriahen ukur kami. Erngasupna ka kami tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami nandangi serayanndu, perpulungenndu, runggun, klasis, bage pe moderamen GBKP. Kam si masu-masu kerina kami anak-anakndu enda, o Tuhan. Kam si mereken kesehaten, Tuhan tetap si njaga kawalisa, gelah kerina kami anak-anak Tuhan, ngasup kami ndahiken dahin si enggo ipercayaken Tuhan man kami. Bapa kami si ni Surga, bage pe ertoto kami, i ja Tuhan, piga-piga kami, anak-anakndu, bage pe masyarakat si lit i bas bangsa ras negara kami enda, Tuhan, enggo ngaloken vaksin COVID-19. Tuhan si masu-masu, gelah arah enggo kami ngaloken vaksin enda pe, Tuhan, banci ka semakin terjaga imun tubuh kami. Teman-teman kami si paksana denga nimai giliren guna ndatken vaksin enda pe, Tuhan si masu-masu, gelah banci ka pedas ia ndatken kesempaten guna ivaksin. Bere man kami tetap, Tuhan, kepentaren, hikmat, gelah aminna pe kami enggo ivaksin, Tuhan, tetap kami banci njaga diri kami, gelah usaha, harapen si terus iperjuangken pemerintahan kami, Tuhan, guna memutus rantai COVID-19 enda, gelah banci Tuhan pedas min enda teridah ulihna i tengah-tengah bangsa kami enda. Bapa kami si ni Surga, bage pe ertoto kami man Tuhan, kerna pelayanen pekan doa kami selama sada minggu enda, Tuhan. Pasu-pasu kerina persiapen kemahenndu, bage pe ras anak-anakndu si muat bagin, si enggo ndatken jadwal tugas pelayanen i bas pekan doa kami selama sada minggu enda. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pelaksanaan sidang Majelis Klasis Khusus Jakarta Banten tanggal 29 Mei tahun 2021. Enda pe Tuhan si masu-masu, subuk panitia, BPMK, bage pe ras kerina runggun-runggun ras unit, gelah perdalanen sidang klasis khusus enda pe banci erdalin alu mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe inget kami bas paksa enda Tuhan, kekelengen kami, keluarga Bapa Alfred Tarigan. I ja Tuhan, kekelengen kami enda i bas paksa enda sangana i bas duka. Erkiteken orang tua kekelengen kami, Ribu Alfred, enggo leben ngadap man Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Tuhan. Berekenndu gegeh, berekenndu kesabaren, berekenndu pengapul man keluarga enda, o Tuhan, gelah ia megegeh. Janah kerina rencana Tuhan, i bas acara peradaten penguburen orang tua kami enda pe mekuah atendu, Tuhan, gelah i bas situasi duka cita enda pe tetap denga keluarga banci rukur guna ngelakoken perdalanen penguburen enda alu mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. La kami erleja-leja, Tuhan, guna maba bangsa ras negara kami, guna nehkenca man bandu arah pertoton kami. Tuhan, pasu-pasundu bangsa ras negara kami. Pasu-pasundu pemerintahan kami, Tuhan. Mulai presiden kami, Jokowi, seh ku bas pemerintahan kami si meterukna. Berekenndu kesehaten, berekenndu ukur si pentar, ukur si erlayas. Tambah-tambahkenndu kepentaren, hikmat, gelah banci Tuhan ngasup ia mimpin bangsa kami enda alu mbiar man Tuhan. Terlebih Tuhan, arah kepemimpinen kebijaken-kebijaken si ibuat pemerintahan kami pe Tuhan, enda pe tetap maba kiniulin ku tengah-tengah bangsa ras negara kami. Mekuah atendu Tuhan, Kam si masu-masu, si mpegegehi kerina pemimpin-pemimpin bangsa kami enda. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur pe kami man Tuhan. I bas keriahen ukur kerina anak-anakndu, si enggo iberendu kesempaten lako guna melayani Tuhan. I bas kebaktin pekan doa kami berngi si pemena i bas berngi si sendah. Tuhan si masu-masu kerina kami. Bagin-bagin si enggo ipercayaken Tuhan man kami. Subuk kami anak-anakndu si mbabai kebaktian kemahenndu, bage pe ras song leader organis, tim multimedia, bage pe ras kerina perpulungenndu si enggo terlibat, Tuhan, i bas perdalanen ibadah kami. Berngi si sendah, Tuhan si masu-masu, pelayanen enda kerina, Tuhan, ipersembahken kami guna kemulian gelarndu si badia saja. Janah adi lit kekurangen-kekurangen kami, Tuhan, enda kerina labo isengaja kami. E maka ola Kam ertaktak, o Tuhan, tapi alemi kami, Bapa. Terlebih sempurnaken kami, Tuhan, gelah metunggung pertoton kami enda isehken kami man Tuhan. Pasu-pasundu e pe katawari pe, Tuhan, sikap isehkenndu ialoken kami kerina anak-anakndu. Bagenda me, Tuhan, pertoton kami ras pengendesen kami ku Kam. Pertoton ras persembahen kami enda isehken kami man bandu, i bas sada gelar si erkuasa, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Seh me kita ku bas pengujung kebaktinta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 270 ayat 1 saja. Mari ras-ras kita ertoto melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh lamin kinirajanNdu, seh lamin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Ban doa penutup PWG. Nah, mungkin. Host nutup sa, host. Oh. Host. Ya, angkat naik dulu lah, lagi dapat foto. Ya, shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Kita berfoto dulu kali ya, Kila, ya. Ya. Untuk menutup hari ini ya. Bisa dibuka semua, apa, videonya. Ada tiga slide. Kita kayaknya. Siapa? Buka, ya. Buka gini, udah buka. Ya udah ada nggak belum pojok kanan atas, Mama? Bapak repot. Gua kena berapa? Belum makan, ada repot. Apa ini? Udah. Tahu kamu dekat serandu. Naik ke itu. Enggak, enggak. Seneng. Ya. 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 Aku hitung ya, Kila. Satu, dua, tiga. Oke, di slide kedua tetap tersenyum. Satu, dua, tiga. Oke, di slide ketiga. Satu, dua, tiga. Oke, sudah. Oke, bujur. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu, ola lupa pagi bas sektorta masing-masing. Bujur. Bujur. Tuhan berkati. Bujur. Tuhan berkati. Bujur. Bujur, sampai ketemu. Sampai ketemu. Bujur. Sampai ketemu. Tutup, tutup, tutup. Bujur. Dadah. Bye. Kirim, kirim ya. Bye-bye. Bye. Bye.